Sumut, Srbija. Gojkovica. Mahmud Salim Husain Darviš je rođen 10 kilometara istočno od obale Ake u Al-Birvi. Bio je pesnik. Išli smo pešice, hodao sam sa svoje 3 sestre do Libana, a najmlađa je bila beba i celim putem je plakala. Mahmud, koji je imao 3 sestre i 5 braće, na pitanje da li bi, idući u Ramalu na pesničko veče 2007. godine, svratio u svoje selo, odgovarao je: ne. Danas je ono kibuc koji se zove Jasur. Više volim da sačuvam uspomene koje još postoje na prostranstvo, na polja i lubenice, na masline i badem drvo. Sećam se konja koji je bio vezan za dud u dvorištu i kako sam se popeo na njega i kako me je izbacio i kako sam dobio batine od majke. Tukla me je i govorila da sam kao jež, a ja se ne sećam da sam bio tako nestašan. Konj danajski, konj arapski i konj rimski često su jezdili Darvišovom poezijom, ali u njoj nije bilo ježa. Ono dečije čisto, dečije bistro, dečije radosno. Onaj spoj nestašluka i nežnosti koji obično oboje sećanja na rane detinje dane i majku kad je još bila mlada, i ono uobičajeno za čoveka zatomljeno je uobičajenim za prognanika. Uspomeno. Upravo su uspomene i sećanje ono što se kroz Darvišovu poetsku stvarnost poklapa i sa onim palestinskim detinjstvima u kojima nije bilo konja, ali su se pesnik i narod javno, naglas razilazili u Mahmudovom ne. Sačuvati uspomene ne znači nemoći suočiti se sa mestom zbivanja, i pesnikovo odbijanje da svrati na rodni breg nije individualna odluka onog koji je izjavio da neće u kibuc koji se zove Jasur, već poruka pesnika, pojedinca, da neće u kibuc, i poruka pesnika, dela kolektiva, da je lakše čuvati uspomene nego okrenuti glavu na drugu stranu ili zaobilaziti to neko mesto goloruk. Hrabro ne, koje se uvek, naročito u van poetskom kontekstu, može tumačiti nedobronamerno, nije suočiti se sa onim što danas može biti Darvišovo ne, a to je začeprkati po najintimnijem svakog prognanika, po razovarenim uspomenama iscepkanim na idilično, leptir i selo na bregu, i traumatično, moramo da bežimo, sestra sve vreme plače, i mogućnošću da ono što zavičaj danas kao prostor, mesto, čista tvorevina jeste, sa dudom ili bez njega, biva neprepoznatljivo, neprepoznato kao svoje.